Ola ndipo sabata ino macheza athu kapena kuti program yathu ikhale yopitirira pa program imene takupatsirani sabata yatha. Sabata yathatu tidali ndi Mlendo amene ndi wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP amene ndi Rose Sakala. Ndikulandireni mu program inanso mu sabata inanso a Rose Sakala pano pa Wireless ya Mzati. Zeko mwambire ho. Chabwino mu sabata yatha ija munakamba nkhani yokhuza kuti mudapereka ma ideas anu kubunda kumene maphunzira nthawi imeneyo mudapanga generate ndalama sukulu idamba kutenga kupeza ndithu ndalama 60% imene mainena ija mwina timafuna sono timvesese kuti mutachoka kubundako mudachitanso maphunziro ena. Nachitanso maphunziro ena. Yeah, like mene amuja. Ndiyamba Christ Embassy. Okay. Ku Christ Embassy. Ndi mpingo umene umasogozedwa ndi mbusa otchedwa kuti Pastor Chris. Pastor Chris. Nigeria. Okay. Pastor Chris ndi munthu mmodzi amene amakhulupirira on success. Okay. Kuti you can become anything you want. Chili chonse chimene malingaliro ako ayikapo mtima. Yes. Iweyo kuchifikira. Yes. Mukandifunsa kuti Pastor Chris wamona yamba kwapanga follow liti. Ine Pastor Chris namba kwapanga follow ndi street kid. Okay. Amatipasa timabuku tawo tolemba mwezi ndi mwezi amatrapsode timatere devotion. Zimene zinandipangisa ineyo kuti ndikhale ndi chidi chobwerera ku school komanso nkulimbikira kuti ineyo ndisaza siye school. Unali uthenga ndi ziphunzitso za Pastor Chris aja. Okay. Kwa utauja inena ukhulupirira kuti uthenga undikaugwira. Ndi undichosa ineyo kukhala street kid kukafikira pamene ndikufuna. Kwa tena kuti wajama it doesn't matter chimene uli panopa or circumstances amene uli nawo. Kona iwe ukakhulupirira zimene akuphunzitsa iwo wazikuzera mawu a Mulungu. Moyo wako ukhoza kusindika ndukhala wanyuwani. Okay. So chimene chijachi ndinafuna kuti ndichikambe fani chimene tizibwererako pafupi ndi pafupi kuti muone kuti chimene chimamu pangisa Rose kukhalabe wolimba mtima ololera kuti avutike. Follow ndili kubunda kuja ndimakhala 2 weeks, 1 week, osaja anthu mandiseka ndithu ndimathokomoka ndi njala. Mukutisimikizira pano kuti muli ku school mwakomokapo ndi njala. Ndakomokapo ndi njala ndimakhala osaja. Andi pena anzanga mango ndisonkhera. Paliso anzanga anaphunzana ku secondary nkhaniza kuziziwa fama ndisonkhera. Mambo yawo tifo mwana ntamati kaende zote anthu akhala pagulu akuyendesa mbale kuti kaende aliyesa ikemo chakudya. Kaende kachakudya kaende ka drink kuti andisonkhere ndipeze nawo chani chokudya. Zovala zenizenizi anthu amachita kundipasa. Machita kusowa ndi mabadi ngati munthu mtsikana so mwa tunali wovuta unali wolimba ndithu komano ineyo nangokhulupirira kuti ineyo ndidzakhala mmodzi mwa atsogoleri akulu kwambiri m'dziko lapansi lino komanso ndidzakhala munthu amene ndikadzafikira pamene ndikufuna story yanga ndidzapanga share kuti zapange inspire. Ndopanga share lero komanso kuti story yanga inatha still unfolding. So ntachoka kubunda kuja nayamba ntchito nayamba ngati attachment ku bungwe kuchiteze research station ku bungwe limene amalicha International Institute for Tropical Agriculture IITA. Tayamba choncho magwira mwe kuja kenako anandi pasamwe wa ntchito weni kukhala National Youth Agribusiness Officer. Kenako ku America kunachitika masankho. Donald Trump anawina mena mawina Trump anabweresa lamulo loti America First. So ifeyo tinali wapangidwa fund ndi boma la America. So project yathu inali mwezi mwa project amene inapangidwa fake. Pamenepo mpamene ne moyo wanga una sintha kuchoka ku agriculture sector kufika kumene ndili panopa. Because ndoti ntchito yanga inatha kuchitedze kuja ndinamba kulemberano ntchito zina amene anazanditenga ngati ntchito anali bungwe lotchedwa Voluntary Service Overseas VSO. Ananditenga ngati project coordinator wokayang'anira kuti kodi achinyamata angatengepo gawo bwanji kumbali ya maphunziro za umoyo ndi za chisuma. So ine nali ngati ndopita kukaphunzisa mmene achinyamata angatengerepo gawo. So
titayamba first 6 months mene anandipasa ngati contract yanga 6 months remember munandifunsa kuti mwa ntchito maopeza mandakuza ntchito zake sizikhala mene muziganizira kunyada panalibe apapa muona kuti ndikutenga ntchito koma contract yanga ndiya 6 months kwaye aitiye kuja nimendera ma 3 months ndachinyamata ochepa amene angalowe zimene zambiri amafuna 1 year contract 2 years 3 years ma benefits pamenepo so ifeyo ndo tikungomenya imeneyo ili ngati ngati ganyo basi bora ulipira renti koma sungapangire chilichonse ndalama yake so napitabe kukayamba ntchito ija amene makona 6 months anali okhutira ndi imene ndimagwirira ntchito ndana kuti bwanji project iti ipitirize for the next 1 year pamene paja ndanandipasana contract ya 1 year anandipasa contract ya 1 year ine natengerapo mwayi 1 year basi ndingokhala pano pamagwira ntchito intandize ndipange kususukulu so nalembera kuti ndikapange famine nabwera ngati project coordinator mene apange extend kuti pange 1 year foti aona mene ndagwirira ntchito andipanga promote to project manager coordinator mukupita pa manager sopano manager samakhala munthu basi wongokhala osakhala well equipped so it made me do an MBA masters in business administration but my major was in finance. Zachuma sopano mukuchoka ku agriculture mukuchoka ku business mukupita ku finance fani mwana kuti manager wabwino pachili chose akuyenera ziwe kuti chuma angachiyendese bwanji pa company so napanga chuma cha pa company komanso chuma cha boma public sector finance komanso mamaina makhala kuti ndo kabungwe muyendese bwanji so ndinapanga zimene zozo ku Malawi Institute of Management panopa kumaicha kuti Malawi School of Government anasintha and mene contract yanga imafika ku VSO kuja kuti 1 year ija ikuta nduna yeso ndamaliza 1 year ya masters yanga tena mene tujezera ndi Rose Sakala amene ndi first vice president wa chipani cha People's Development PDP kugamba nkhani zokhuza moyo wawo mkatikati ma program imene ya mlendo wathu msabatayi ine langa dzina ndi Evans Matola mukupanga masters pamene mukumaliza masters contract yanu ikutha first year masters normaliza first year masters kujeniso yanga ikutha contract yanga so tsoka lake lachiwiri kunachitika COVID-19 so that was 2019 ndikuti kwachitika COVID bungwe lathu linali funded by the British so kuyikhe kuja corona navuta kwambiri the priority inapita ku COVID-19 response so anatoza kuti we should close up anatipasa miezi ya 4 I think yonjezera COVID uja namba February anatoza kuti by July ndi mwezi womaliza titseke so ndo tumwena 4-5 months ine ndo ndifanibize school koma popo ndo ndamba kujama kala so napempha be thandizo be kwa anthu amene angandithandize pamene ndikuperewera force nalipira temu yoyo imene timamalizisamo napanga temu yomaliza yanga ya MBA anandithandiza fees ndi Honorable Bright Msaka yes. So anandithandiza kulipira my semester ya malizira ya MBA namaliza MBA ija ndikupanga graduate mene nimapanga graduate ndikuti nangasuku ku contract yatha komano ndoti ndikusaka ntchito kwina so zinapanga concise kuti mene before graduation mamaliza simakhala mukudikira nthawi imene madikira icha napeza ntchito ku bungwe lochedwa John Hopkins University imene ili university ya ku America amapanga ma project kunoko okhuzana ndi child marriage ndana ndichosa kulilongo ndibweresa Blantyre for maina ndizayang'anira Blantyre ino Machinga ndi Chikwawa so nabwera kunoko ngati program officer bungwe la John Hopkins ndoti limathandizidwa ndi boma la America so ndabwera ndaiona ntchito yangayo naona kuti napanga za agriculture diploma ndi degree ndapanga za finance zimene zikunthandiza kukhala manager wabwino ndi mene so ningapangire manage anthu amene ndikugwira ntchito ngati ku
management aspect koma nkhani ya zaumoyo ineyo ndikuti ndikuperewera ndekhatunso kuti bungwe likundiuza okay. So naona kuti I think ndipitirize school ingakhale ndapanga koma ndipitirize so ndinalembera kuti ku College of Medicine kuti ndikapange masters ya public health ananditengadi kuti nthawi imeneyo COVID ali pakati funding ikuvuta ndalamaso ikuvuta mavutika be fees ija okay. And fees yanga ya masters yanga yachiwiri anandithandiza kwa ukulu ndi Tomu Mpinganjira. Okay. Yes. Ndamanthandiza kwambiri fees yanga ya masters yanga yachiwiri. Masters ija naimaliza ndithu kupanga so graduate. Okay. Chimene ndikambira izi toena kuti pamakhala munthu ovutika anthu amafuna kuthandize koma nonso pena anthu amachulisa chibwana osakalimbikira school ija osapanga thandizo lilipo koma you don't utilize it kupanga zibwana pamene anthu ngati ne thandizo likangopezeka school ija ndeti maipanirira ndikuimaliza mukanthawi kochepa kamene kakanakhalako kuti maganizo oti asiya kuti thandiza asanapezeke tikhawo school ija tatani tatana nayo zimene zatima mulimbikisa so munthu amene akulipirira fees azoona kuti fana koma kuikapo effort ndi ndithandizeso komanso zimathandiza so kuti anthu ena akazapempha azakhale asazabwerere mbuye azazayi fauti ujana limbikira mwina uyiso alimbikira pamene pena tikakhala kuti ife amene tathandizika siti kulimbikira timatsekera khomo anzathu ena amene akanathandizika fauti akuvutika koma fauti ife siti nalimbikira ndakamba izidala ncholinga yoti anthu ena mkhozana kuti ine mwina ndifuna thandizo yanchani wani mu story yanga ndikupanga samalendeke muli ineyo kuikapo mtima kumazithandiza ako ndekha mbali yanga anthu amene akubwera akuonjezera pamene ineyo ndikupanga kale ambiri ife timangoti fees ndilibe ndikakhala pasi koma pano khamupangapo chani then mwayiso ukapezeka mwayiwe tikugwiritsa ntchito bwanji zinthu ziwirizi mukaziunika bwino zimene zimasekereza anthu mwayi kapena zimene zimapasa so anthu mwayi kuti azithandizika kodi mmalalikira chifa munango kamba kuti ine uchali chikwatu zomakhala ngati kuti program ipange 10 into motivation session so ndawo say ndamakamba za Christ Embassy ine ndinalingati basi wachinyamata amene ndimayang'anira youth ministry church kwathu okay nazala ma branch ya chinyamata ma university ose kumalawi kuno oza Christ Embassy ndoti believers love word ndimene ili ngati campus fellowship timaita believers love word so BOW ndoti nazala ma campus ose ya ma universities okay zopemphera zimachita kwambiri munabadwa maso pano liti nabadwa maso pano mu chaka cha 2010 okay yes chabwino then ndekuti kumbaliso yothandiza anthu ineyo ndikuthandizika komanso ine ngati Rose mukuchepekedwa kwanga mu story yanga mose mtakupanga summarize kutoka 2010 kuzafika amene nimamaliza masters yanga yachiwiri ndathandiza anthu ochuluka okay ndathandiza anthu kwalipirira mafizi ena mpaka pana nafika ku college natengali ku primary yo mutathandizira muthandiza so okay ndingu mothandizika mwanga momwemo mukuchepekedwa mwanga momwemo umaona kuti ine ndikufuna fees ya ku university koma nzanga akungosowa fees ya ku secondary 20,000 nali ndi ana ineyo almost 16 amene nemathandiza ndili kugwira ntchito kwa division ndikugwira ntchito sevuji pandrama mweja ndi mahafu lab kuipitisa uku kumathandiza atsikana ineyo sinimafuna atsikana akhale vulnerable kuti atsikamba apezerepo mwayi ogona naye ndicholinga choti iye ifoti wavutika mwina pa nkhani imeneyo mwakamba kuti munakhalapo street connected kid experience inali muta experience yake si yabwino ndikuthokoza kuti panopa ku Blantyre Sintajiru Blantyre Jomo has been one of the people ofana khako street mayor 1 BT2 wa ku Blantyre kunoko mwewa mstreet ndovuta umakhala prone ku abuse yosiyana komanso mentally umatha kukhala disturbed because umakaona zinthu zosiyana umakhala ulibepo khala pokhazikika komano ineyo chimodzi chimene
zimene ndinadusamo chimene chandithandiza njoona kuti sindifuna anthu kudusamo mu zimene ndinadusamo. Ndi chipinjo chiti chimene muli mwana wopemphapempha m'misewu munakumana nacho? Zipinjo ndi zingapo. Choyambirira aliyense amaona ngati munthu wopempha ndokuba ndi anthu amakumenya. Anthu ambiri the violent amakumenyani, kukuthamangisani zina zake, andi azibamboso siyana amatengerapo mwayi osiyana. Okay. Khala munthu amali komano ndi mwayobe woti siwopereka ulemu ukhala moyo wopempha omagona panja pa shopu. Magonapo panja? Nanga ndimakhala usiku okhala komweko kukhala komweko mwakasamba mumtsinje. So ndi life yoti sungafune and pake ndimanena kuti ndikamafuna to rewrite the past. This is the past. I don't like to talk about it, but I want to rewrite it by kukuonesesa kuti Rose Sakala ndeuti. Ineyo Rose Sakala amene ndikufuna nthamuziwe ndi amene ndikuchitayi. Uyu ndimpitiriza kumamulemba, uyu kumachita zimene ndikufuna. Osati zimene ndinadusamo foti ndinalibe control over my life. Zenzija is traumatizing, sinimazifuna. And sinimafuna munthu aliyense atazadusa moyo umene ine ndinadusamo. Kwa ndi moyo woti ndochepa amene angadusemo ndikukhala bwinobwino nkumapitirira ndi moyo wako. Ena makhala ndi mkwiyo wina wake mwayo, ena makhala kuti sangakhaleso sociable ndi anthu, ena sanatheso bwera ku skulu, ena makhala mwa wachigawenga omweyo. So kuli zipinjo zingapo, but like I said, throughout my journey ndathandiza asikana osiyana kuwachosa kumabanja, kuwatumiza ku skulu, napangarani my initiatives anga nziko munothesa maukwati, my initiatives amene I got the attention of the Commonwealth, a Commonwealth mpaka kubwera kunoko kumalawi kuzaona ntchito imene tikupanga, na ndapo mawadi osiyana kuzera mu ntchito imene ndikupanga ndi achinyamata kwalimbikisa pachuma, kwabwezeresa ku skulu, komanso fighting for justice. I was among the few young people amene tinathandizira boma la Malawi kuli pusha kuti lisinthe age of child from 16 to 18 that demanded the constitutional change. Tinapangisa referendum pakana constitution ija kusintha kufika pa 18. Ndizo zimachitika mukupempha kanga momwemo komano sindimalola kuti ingakhale ndikupempha fees koma mutu wanga sunapita ukagona. I still have my brain, I still need to make use of it. So like I said, ineyo I'm a Malawian, but as a Malawian dziko langa ndikulithandiza motani. Ndapitapo maiko akunja kukayankhula ma conference akulu ndikubweretsa chimangalo Malawi kunoko ngati njala ya nthawi imene nali mulamuliro nsatchulo lamuliro zoneka ngati political kufa panopa ndi munthu andali komano mwina tizaka tingapo tapitapo kunali njala ina yake yayikulu nathandiza kubweretsa ma metric tons ochuluka kwambiri achimanga Malawi kunoko. Ndakayankhula ku Brussels pakati pa akulu aku European Union komanso United Nations ndiyena anapanga pledge chimanga chochuluka. Chimanga chinabweradi ku Malawi kunoko kumene chitabwera ku Malawi kunoko chinagwisidwa ntchito ngati campaign. But tibwere sono pamene throughout the program tangwaudza anthu kuti ndi vice president wa PDP koma sakudziwa kuti kodi sono chidwi choti mulowe ndale zake kukalowera ku People's Development Party chidachitika ndi chani? Mene nanena muja inakusangani Pastor Chris pamene nkhani yathu yonse izibwerera pompa mautenga onse amene ndimamvesera mukuvutika kwanga ndimavutikako. Ineyo ndinaziuza kuti ndinatchulapo I think program ya wiki yatha kuti ndinatchula kuti ineyo I want to be a world class leader. Yes ndikukumbukira world class leader amene ojayi muli zinthu zingapo zikulu zimene ine nayika kuti ndifuna kukwanirisa. Choyambirira mafuna kukhala United Nations Secretary General. United Nations Secretary General chimene mufuna mukhale mulembe wa bungwe la UN. Ndinanena kuti zimene zozo zili mmodzi mwa world class leaders amene ndinakamba kuti nthawi imeneyoyo anthu amene amandiziwa ina amandipanga Madam UNSG Secretary General. Komano mumasomphenya amene ajawa ndinaona kuti ndizafikire ineyo pofika pamene pajapa tipanga ngochitikayi. Umayenera kuti charity begins at home. Kodi kunyumba ndikupangapo chani? Andi kunyumba kweneyo ndinamba kukhala involved muzinza mbirimbiri.
maskulu mukati muoneka utsogoleri umachoka patali khako speaker wa student union council nakhako president wa student union council kumakwera nakhala amene mamba zanga zachinyamata kwambiri active chama 2011 nakhala global youth ambassador wa Africa. I was looking after 16 countries anandonjezera maiko kukhala global youth ambassador wa Plan International 75 countries. Zenzi jandoli profile yanga ikunkana mabite andi ndinayamba kutumikira kwambiri ndale kuzera kuchipani cha DPP. Zaka zapita zero zimene timapanga chisankho 2019 mujandukuta ndikutumikira ndithu ku marijoni chani eti chikhumbo changa nthawi imeneyo chinayoti ndimafuna kupanga save ngati director wa youth. Zimene mapanga line kwambiri director wa youth. Kenako over some time mene chipani cha People's Development Party chimayambisidwa nakhala nawo mwezi mwa trustees oyambisa chipani ichi. Ndinaseva ngati interim youth director mpaka na nthawi ya convention. Pamene timapita convention nazo zakuti zawo youth tachitapo koma think tathandize bwana wa munjira ina tatumikira Malawi munjira ya utsogoleri wa first vice president. Mene wabaganizo chimene chocho ndikuti anthu ambiri kale adayamba kale kumandifunsa kuti kodi inu simuyimira muli ndi utsogoleri anthu andalemba anthu andiruma ndipo ndi anthu dinenda anditumadi koma chimene ine ngati Rose sinditengera kuti forever sanduzo kuti ndikayimira nazo zoda ndakumvani chiganizo ndipanga ndekha nakatenga mapepala ndekha nakatenga ku region office kuti Longwe kwa mai chawenga ndinafira form ija ndikuisunga kaye ku nyumba wiki ndikuilingalira kenako nangolipira sikumene ndinalipira ndamejena ndowawa kwambiri pale ndamambe 1.3 million ina ndowawa ndame mene ndizikanena kuti anthu andituma ndikaluzi ndigwirira ntchito ndinazoti ine za PDP sindofunanso munthu andiuze sindofunanso munthu anditume ndipanga ndekha ndine yekhayo amene ndinayenda chitipa tonsanji constituency to constituency delegate ali sambo convention ngope yanga maiziwa tinakumana tinakhala pasi tinakambirana zoyenera kuchita ngati uchipani mene mapita convention ndimati ndandale amakondonena kuti delegate ndosapanganyika delegate amasintha ine ndimafuna ndiapange mawaja ndaone pandika kodi delegated amasintha delegated sapanganyika kapena mutha kugwirizana chinthu chijankokatani kukachitika chikhumbo changa chimene nampempha Yehova ndi chimene napempha ma delegate chinacho kuti ine ndimafuna kukhala the people's vice president. What the people's vice president means is ifeyo ngati anthu amalawi tasankha kuti vice president wathu ndi uyu mawu amene ajawa akuoneka mumavotedwe yawo eti senza kuti vice president wa anthu uyu sali kuti ndo akuchokera dera liti kambiri mukayang'ana voting pattern yathu imatengera kuti alozi ndakumpoto basi mavoti awo ndoti ndakunosi eti mwina zangotenga kochepa mwina chigawo china chake. Pemphero langa kwa Mulungu ndi kuma delegates zanena kuti kusatengera mitundu ndikufuna anthu onse a mitundu akandisankhe utsogoleri wanga ndi uwu zimene ndikufuna kupanga ndizi ma delegates zili ndino and ma delegates aja inanandilemekeza. Tinali anthu opikisana angapo mene timapita ku convention tinali tasala awiri komano pa anthu amene anaponya vote eti ma delegate 979 anandipasa ineyo vote yawo ngati vice president wawo nzanga anapeza ma vote 73. What that meant is pemphero langa lankidwa I'm the people's vice president anthu kusatengera mitundu asankha kuti vice president wathu ndiyo I'm their choice apanga mbali yawo. Now I have the responsibility ndikwanirise mbali yanga imene tinati ndipanga ichi vote imene ijai is a unifying vote ndi vote imene yabweresa mitundu yonse anthu pamodzi palibe mtundu umene unganene kuti alo Sakala tu chipande fe ino simukanawina anandivotera chitipa tusanje
and chimene chocho chimene tikufuna chitaoneka muchisankho cha chaka cha mawa 2025. chifukwa chiyani mwalo wa ndale? chifukwa koseku kumene mafotokoza zo makamba za maphunziro, makamba zogwira maganyu, makamba zokhalapo mwana wopempha m'misewu, makamba nkhani okhuza kuwerenga mabuku abusa anu Pastor Chris. Sitikuonapo kuti mudagwirapo ntchito mchipani china, mudagwira ntchito dindo wa ndale. Why mwamapanga kukulowa ndale? Ndale wa ineyo zili ngati ntchito imene munthu umalembedwa. Alozi mwapasidwa ntchito iyi, muzigwira ntchito iyi, and sindimaona ine ndale ndimatenga ngati kuntchito, ndabwera kuntchito. Okay. That's my orientation. So mwina mpamene pakuyamba kusiyana. Ineyo ntchito yanga imene ndimagwira siku ndi siku. Ndimapita kale ku parliament almost every day. Ntchito yanga ndiyokhuza kafukufuku ndi malamulo, research and policy. Timapanga makafukufuku osiyana mu health sector, ku youth, ku agriculture, ku chani, ku za governance and civic participation. Kafukufuku chatikapanga timabweresa evidence, code evidence ngaja umboni. Lamulo kuti lisinthe limafunika umboni. Tikufuna izi chifukwa cha izi. Tikapanda kupanga izi zosatira zake ndi izi ndi ntchito yanga. So zimene timapanga ku parliament, timapanga ndi mabungo osiyana kunja, amalawi muno, ndi magulu ambiri anthu kutengera ndi nkhani imene ilipo, kandi achipembedzo ka mipingo. So ineyo munchito yanga muja ndimaona magapu amene alipo. Magapu amene alipo akulu ndautsogolera. Utsogoleri wambiri umene ulipo ndi utsogoleri wa anthu amene sakuziwa zoyenera kuchita ndi udindo umene anapasidwa. Okay, so mwina mukutanthauza kuti dziko la Malawi timasankha atsogoleri woti sadziwa ntchito yawo? Ayi, sindikufuna mundipange kuti choncho. Tili ndi atsogoleri amene ntchito yawo mwina amayidziwa, komano chabe sagwira mmene ife Malawi ndimayembekezera kuti azigwirira ntchito yawo. Satumikira Malawi. Mwina amatumikira Malawi komano mukumaganizo awo, koma osati maonekedwe a Malawi. Okay. So ndinaona kuti pakufunika selflessness, kodi tingene kuti chani? Kusazikonda kumeneko. Iweyo uzipereke pakusayembekeza cholowa, komanso kuzika patsogolo kuti uthandize anthu. So mwina you must die ndikupha the passion ndizo zokhumba zonse za moyo wako for you to take on the burden zimene zophinja zimene Malawi kumana nazo, ndikuti uzikonze. Chimene ndimakhulupirira ndichonena kuti ngati kuchali chitemene kuti intercession, kupembedzera sumazipembedzera weka, umapembedzera munthu wina. Intercession, you intercede for other people, umapembedzera anthu ena. Koma mukupembedzera anthu ena uja wothirira nayenso amathirira. Your prayers are also answered. Kulalikira kuchende kumeneko. Because they say on channel. So pamene ndikutumikira Malawi, Malawi ineyo ndi khumbo langa lonena kuti atukuke, akhale ozimira pawokha pachuma. Okay. Sindikukamba ngati dziko, ndikukamba individual Malawians. Aliyense aziona kuti ineyo moyo wanga ukusuntha. Fa pakati pano tikatiyang'ane moyo wathu Malawi ukusika, sikuti wayima ungomkana masikira. So necho khumbo yanga chanyoti Malawi andathandize aliyense athe kumazimira payekha pachuma, nkumaona kuti mwina ziko sili kuyenda bwino, koma ineyo pakhomo panga ndikutha kukwanisa kupanga zinthu ABCDE zimene sindikanatha kukwanisa. Kalikali pachiyambi penipeni sabata yatha ija ndinapanga introduce kuti ndi Dr. Rose Sakala. Udokta utidalakwitsa kapena ulipo? Timalakwitsa ulipo. Munthu ne ndikupitirizabe maphunziro anga aja, ndopanga PhD ya Health Economics ndi University of Pretoria. So sikuti ndo doctor sopasidwa, ayi ndithu wopitira galasi wazachuma mene tukamba papachi chaziko. So si udokta ongobwera ayi. Ulipo. Okay.
Achabwino pamene tikupita kumapeto ndi program yathu timafuna sono timvesese kuti kuchoka pano kupita chitsogolo mwina ena akhweza mafunsa kuti komatu ndi simunachulepo kuti mbuyo mudakumanapo ndi Dr. Nankhumwa ndelero zutheka bwanji kuti mudaonesa chiti pazipani zonse za ndale mdziko muno ndikusankha wakalowa PDP yangobadwa kumene komanso Nankhumwa nde zinakhala bwanji kuti mwina mukafike kuti ine ndofuna ndigwire ntchito ndi bwanawo komanso ndifuna ndilowe chipani chawo chinakupangani sipani chani? Ina Nankhumwa sajilendo moyo wanga. Okay. Nankhumwa nazwana nawo chaka kingi cha 2016. Ndinazwana nawo nthawi imeneyo ali kale MP akutumikira kale boma. Nankhumwa ndagwira nawo ntchito closely kwambiri kumaunduna ngapo ali ku local government ali ku agriculture komanso mene anali leader of the house komanso leader of opposition. Yes, pajana kugira ponchiro ma opposition osewa. So amene ajawa ineyo ngati kundalete munthu amene ndimamuyang'ana ngati mentor ngati wondisula Nankhumwa. Okay. Nankhumwa ndi mentor wanga fachani. Nankhumwa ndi mentor wanga chifukwa mukayang'ana mu story yanga yosija the humble beginning. Sindiziwa kuti anthu andale ndotani amene ndikwaziwa ku Malawi. Kumana munthu andale amene ne ndimamuziwa amene amapanga kwa associate ndi background ngati yanga Nankhumwa. Nankhumwa amathandiza kwambiri ana from underprivileged homes. Yes. Athandiza anthu ambiri athandiza kwambiri anthu okalamba, athandiza kwambiri anthu osowa. Ndi mtima wa Nankhumwa wothandiza anthu umene neona ndipopa kuti abwana ajaneyo ndizigwira nawo ntchito kuti ndaziwe bwinobwino. Andi iwo aja atokhala ndalama papa. Ndalama ija iwo oleta ndiyomaliza amalolera kuitenga athandize kachali china chake athandize ka mtundu wina wake wa anthu kathandize chani kumano sanganena kuti 14 ndalama ndiyomaliza basi ndama ndilibe yankho limene abwana sikwene kukupasa nthawi zambiri ndiuona kuti ndipanga bwanji ane mtima umene ujawe nenaona kuti kodi azisogoleri tikanakhala kuti mali kuno tindasogolera ngati Nankhumwa olo 10 kumatu olo CDF ijatu isakukhala ndi mavuto tu because bwezi kungoyenda mene kwenendere kamupanga basale kamupanga chitukuko chanji eti msogoleri osafuna kuti cholowa chobwera chikhale changa kuma chipite kwa anthu ndi mtima umene neyo unandikopa kwambiri kwa Nankhumwa. Okay. Loko umene amavutika ku jeni ku DPP kuti sikuti tinataya abwana jafeti mangana benga titsogoleri wathu kuti wo chimene atapange ife ngati wasatirawo tisatira chomwecho. Okay. Ndemene amasatira kuti abasa abazavuta ndiyambisa chipani changa. Why not bwana? Ine nenda nenera muja. Nakhala nawo ngati mmodzi mwa anthu ayambisa nawo chipani. Munthu suyambisa chinthu ndi anthu amene sikuwaziwa. Itusenza kuti ola bwana ajaso anati atikhulupirira kuti awawa ndi ana amene fera choka nawo kutali ndikugwira nawo ntchito sangati pange chipongwe. Okay. So in politics I believe my boss Dr. Nankhumwa is my mentor. Is someone amene ndimamuyang'ana kwambiri ndi chidwi kuti amene akundisula kwambiri pa nkhani ya ndale. Mwina lo Sakala alibe background ya ndale kwambiri koma bwana anga ndi background yaikulu ya ndale. Komanso mukhala kwawo ndi anthu amakhalisana na anthu amitundu wonse bwinobwino mwakusatengera gawo kuti wo nda chipani chanji ampingo wanji adera liti ayi. Eti so zimene zijazine zinzoti ndikamang'ana bwanaja ndimasirira eti komanso ndi munthu wozichepesa ndandale ochepa kwambiri amene alofikirika ngati bwana athu. Bwana jana ali ma position akulu komolo constituency ali samafikira olomalayo munomo ambiri anthu amayimbira mafoni amayankha okasuta akuyankhaso kuti ayi mankhwale ndi person assistant ndochepa akugata Nankhumwa. So now he's my boss. He's my mentor and someone I hold in highest regards kuti utsogoleri kwa ineyo mene ndimadziwa ndi wawo ndipo mutsogoleri wawo ineyo ndi mmene ndimapeza njira zoti tichita bwanji zinthu. So ndi mmene ndikuthokozeni kwambiri kuti titakupemphani pa ma busy schedule anu takupemphani kuti tikhalere limodzi mprogram imeneyi
mwadzichepesa mabwera kuno kunzati kuti tiyapatsira Malawi tsatanetsatane wa moyo wanu kuti akudziweni chimenechi tikuthokoza kwambiri. Ndimene mumene tafikira kumapeto ndi program yathu ya Mlendo wathu msabatayi. Kwa masabata awiri takhala tikupatsirani mbiri ya amene adali mlendo wathu amene ndi Dr. Rose Sakala kuchokera ku chipani cha People's Development PDP. Ine langa dzina ndi Evans Matola amene ndi mkonzi komanso mulusi wa programu iyi kufikira sabata ya mawa pamene tizakubweretsereni mlendo wina tingoti mwakoma nonse.